Cyfeillion, mae dros flwyddyn a hanner wedi bod ers i'r Comisiynydd galw am newidiadau sylweddol mewn agwedd Cyngor Merthyr a weithredu cynlluniaeth ei hun, ac erbyn heddiw does bron dim wedi newid. Mae gwasanaethau llythyrau a gwefan uniaeth Saesneg dal yn rhan o fywyd bob dydd i siaradwyr Gymraeg yr ardal ac i'r di-Gymraeg sy'n gallu byw heb gweld neu glywed un gair o'r iaith mewn cyfnod lle mae nifer o siaradwyr yn crebachu. Arian yw'r esgus, wrth gwrs, esgus sydd yn symptomatig o agweddau'r awdurdodau ar draws Cymru at yr iaith. Mae yna wasanaethau fwy pwysig wedi'r Llywodraeth Cymru. Nid yw San Steffan yn rhoi digon i di allu cynnal pob un yn ei gono. Ond cyfeillion, mae pob un o'r gwasanaethau yma yn angen reidio. Ac felly rhaid i ni cwestiynu pam ein bod ni'n parhau i dderbyn system ariannol sy'n cyfyngu arnynt. Gan fygwth ein iaith, bywoliaethau a hyd yn oed bywydau pobl trwy flaenoriaethu pres dros les. Ac mae Llywodraeth Cymru yn rhan o'r system hynny. Ydy pobl wir yn credu bydd pethau yn wahanol pe bar Llywodraeth yn Llundain o'r un blaid a'r un sydd yng Nghaerdydd, neu fod gan unrhyw blaid arall y rym i ennill cathud sy'n wirioneddol deg i bawb, dim i gyd sy'n rhaid wneud i gweld pa ochr mae'r wladwriaeth arno yw i edrych ar yr heddlu heddiw wnaeth dilyn yr orymdaith o Pantycelyn i lawr i fan hyn gan ffilmio protestwyr. Cyfeillion, mae'n dod yn gynyddol o amlwg mai ni, a mwyafrif sy'n cael ein methu gan economeg cyfalafol yw'r unig rai sydd efo'r gallu i ennill newid. A nawr, yn fwynog erioed o'r blaen, mae rhaid i'n fod yn realistig trwy fyny'r hyn sydd angen. Yn y byr dymor, mae angen gweithredu'r manifesto byw a'r chwefeth yn enwedig er mwyn wrth sefyll yr argyfwng. Ond yn yr hir dymor, rhaid i ni weithredu dros newidiadau sylfaenol yn yr economi a'r gymdeithas. A nes bod y newidiadau hynny'n dod, ni fydd diogelwch i'r iaith. Diolch.